Ойуулуур дьүһүннүүр музей быыстапкалыыр саалатыгар Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ Марианна Лукина «Арыылаах маар» диэн анал быыстапката арылынна. Худуоһунньук арыылаах акриловай кыраасканан, харандааһынан ойуулаабыт бэрт сонун хартыыналара көрдөрүүгэ турдулар. Быыстапкаҕа уопсайа 128 үлэ киирдэ. Марианна Лукина дэгиттэр уруһуйдьут буолан, айымньыларын нөҥүө көрөөччүгэ ис санаатын холкутук тириэрдэр. Хас биирдии хартыына төрөөбүт дойдуга олоххо тапталы кэрэһилиир ураты тыыннаах. Быыстапка муус устар 25 күнүттэн үлэлиэҕэ. Арыылаах Маар диэн мин ийэм төрөөбүт алааһын аата. 5 сыллааҕыта выставкалаабытым музейга. Бу буолла 5 сыл ааспытын кэннэ эмиэ выставкалыыбын. Уопсайынан худуоһунньук выставкалыахтаах. Мастерскойга соҕотоҕун олорон хартыына уруһуйдуур, онтон эбэһээт дьону кытта хартыыналар кэпсэтиэхтээхтэр. Оннук дии саныыбын.